ngasi nungtil phong ki ba tongan ba pause khra ki collection miyam de khudol tamjage Biren gi ni haiba tape ki forensic report pikhatlaktabda Court Saokhre haiba nungtil pause ki chifong ama oiriba oil kati dagi lokot charaga thamjage Manipur gi chief minister oiramba nongthomam Biren na kanglup ki irang thonana ba atamna inchili haibagi warol yawba audio tape ki forensic science laboratory na report pikhatlaktabda Supreme Court na asawba phongdokhre Supreme Court na tha ahum gi mamangda forensic report pikhalaknaba khangan khrabasu haujuk phawba hiram asigi matangda report pikhatlaktabda Chief Justice Sanjeev Khana amadi Justice Sanjoy Kumar gi bench na asawa phongdokhibani bench aduna haiki Biren gi ni haiba audio tape adugi achum aran chapchana khangdoknabagi damak athuba matamda forensic report pikhalaknaba khangan khrabasu haujuk phawba report pikhalaktre court na hiram asigi matangda kayam kuina ngaiduna leikhigadori bagi hainasu bench aduna phongdokhi Cookie Organization for Human Rights Trust na Supreme Court ta petition ama file tawduna social media da leak oirakhiba Biren gi khonjel ni haiba audio tape adugi matangda mapung phana investigation chathabinaba wakalakibani Justice Sanjay Kumar amadi Justice Satish Chandra Sharma gi bench na petitioner gi mekaida lepkiba advocate Prasan Bhusan na haiki madudi audio tape leak oirakiba chahi ama henjilakle adubu haujuk phawba forensic report pikhalaktabana achum aran khangdongnaba khotnabada khorau thangale Solicitor General Tushar Maheta gi mekaida lepkiba council amana chayol ani gi matam pibinaba taksinki wafam adu taraba matungda Justice Kumar na haiki madudi kumja 2025 ki March ta court na order thoktuna forensic report pikhalaknaba khangan kibani tha ahum haukrabasu haujuk phawba report pikhalaktabagi maram chapsana khangalakadabani forensic science laboratory na kanagumba mioi amagi khonjal chapsana khangdoknaba honabada matam kayam changbagi haina hangladuna Justice Kumar haiki court na hiramasigi matangda makhata na ngaiduna leiba ngamlaroi petitioner gi mekaida Prasan Bhusan Alice Ras amadi Cyril D Suzana lepki respondent gi mekaidana Tushar Maheta Hizam Lenin P Ramesh Kumar M Sapra Karun Sharma RK Divyasana amadi Lalima Dasna lepki hairi makhatana diai tatana thombada mama macha laikhidre hairi tabada yamna nungaitaba lambi gi lebak thiba thodo amada ngasi ayuk pung 10 khara helakpa doida Thawal District Hospital da layengba chatkiba mama macha diai tatana thombadagi laikhidre hairi thaknaba ising puba diai tata amana thombada mama macha animak Thawal District Hospital gi mamangmaktada laikhidabani laikhidraba mama macha adu Thawal achouba pakhangkhong lairektagi soibam manithoi gi loinabi Premila chahi nifuganipan amasong mahagi macha nupa atomba Arjun chahi kunni hairi police tagi phangba pawgi matungina laikhidraba Premila amasung Arjun kinetic Honda ama thoduna Thawalom da laklaga Thawal District Hospital mapada leiba road divider mapada khamlaga leiringaida Imphal lom tagi kaksing tamna tharokpa Laisnagi PKS drinking water purakpa diai tata amana thongkibani hairi laikhidraba mama macha animak diai tata makada laikhibadagi manakta leiramba miyamna lauthokna bahonaki thodo aduda Premila di mafam adumaktada laikhide machanupa Arjun di Imphal gi Rasmiti city da pukhatpagi lambida laikhidabani imung manungdagi phangba pawgi matungina laikhidrabi Premila gi machanupa Arjun kumja 2022 da Imphal West ki changangai da leiba Harvard School da class 12 science pass tawraba matungda medical entrance ki tuition yauduna lairibani hairi maka jadarakpada nungtil pause ki chifong ama oiriba kangla pawdagi lokot charaga thamjige IM na NNPG ga chatmintnabgi wafam reject tawkhre hairi NSCN-IM amasung Bharat Sarkar ani ki marakta tawnakiba framework ki sahi tara pharakpagi ningsing thoram pangthokkibaga loinana agreement adu naga miyam gi sovereignty right pu India government na masakhangbani haina lup asigi chairman Kui Tukuna phongdokhre Chairman asigi mekaidagi NNPG gi working committee ga punna chaminabagi wafam adu reject tawraduna NNPG asi Indian Constitution da thajaba thamba kangbu amani hainasu maral sibagi mathakta makoina nagagi political amasong historical identity sing compromise tawi NSCN-IM na lup asiga naga miyam gi political solution amagi damak punna thabak tawminaba haibasi yamna khudong thiningai oiba amani naga sing historical amasong political ideology compromise tawba group amataka NSCN-IM ga punna chaminaroi NNPG hairiba group asi India government na semba kangbu amani NNPG gi integrity asi hangningai oi hairaduna hairiba kanglup asi nagagi unique history asi karimata masakhang daba kangbu amani NSCN-IM gi oinadi nagagi tongan ba constitution amasong flag ki wafam asi kaidongwaida compromise tawroi hairi makhatana yellow missing amato oina koksungsin aduna imaleba kalaunaba hona hogdrabadi tungda ningamdaba kaya lakani haiba Ranjita
golmai gi ofam thamjige Manipur gi apun bagi saktam kaiba yaroi haina amukona sinduna haukiba chahi 1997 ki August 3 da miyoi lak manga henbana saruk yaduna satkiba rally adubu ningsinduna chahi khudingda amukona August 3 bu Manipur Integrity Day haina palan pangthoktuna lakpagi saruk ama oina ngasisu palan thoramasi amukona sinduna Imphal gi GM Hall da pangthokre thoramadu gi mangoinana Kangjeibung mamang da leiba Manipur Integrity Pillar da Miyamna lai katuna ikai khumnabu utki Thoromaduga mari lenana Kabui Mother Association gi General Secretary Ranjita Golmai na haikibada amuko na sai kudingi August 3 da Manipur Integrity Day haina palan pangthokliba si maramsai Thoroma sida Manipur da kundaminariba purup sing khaibung tanadana bagi apun bagi phireb adu nahonana ningsingali lamdama sigi saktam kahendana thamnaba aikoi punna hona minaba changi mitopna lamdama sibu nongmagi machet kaya thokna thugaina ba hona riba si aikoina khangba changi ipa ipu Haktagi Leraklaba, Aikogi Pari Purigi Oiba, Lamkaya, German Road Amasung Tiger Road Haina, Maming Tonduna, Samjan Bagi Matakta, Kanglagi Gate Asibu, Kuki Inpina, Makogi Gate Haina, Pongdorok Libakaya Asi, Aikoi Amata Oina, Koksung Sinaduna, Puna Tengamina Bachangi, Asigumba Kaya Asi, Aikoina Tengaduna, Imalibak Kanana Bohona Hodrabadi, Tungda, Ningam Dabakaya, Lakani Haina, Pongdoki. Thoromaduga mari lenana amukogi president Nando Luang na haikibada haukiba chahi 1997 ki August 3 da miyoi lak kaya na saruk yaduna satkiba rally adubu ningsinduna amasung numit aduda miyam punna Manipur gi apun bagi saktam kaidana ba lawminakiba warip adu hena chachinhana bagi damak chahi khudingi August 3 na lakpada Manipur Integrity Day gi thoram pangthoktuna lakli amukogi pandamdi lamdam asida kunda minariba purup kanglup khudingmak manaba thakta punna chokot minaduna apunba Manipur amagi saktam kahendana thamnaba honabani Manipur masagi su nombagi culture leijaba lamdam ama oina haurakibani adubu barat lengak makhada ngasidi hesitation culture ama oina onthokle barat lengak ki divide and rule gi policy na Manipur asi tangdu leita daba phibam ama mayoknare lamdam asigi yelomi sing refugee ama gumna relief camp sing da leiri barat sakar gi machet makai oiba thausilna ingna chingna leijaramba Manipur ngasidi tangdu leita daba phibam ama mayoknare barat lengak na kanglup amada ama hygiene kanglup amada ama hygiene tawduna ngasidi lamdam asi tangdu leitana leiba lamdam ama haibadu oidre Manipur miyamna matam khara nongmai makhol tadre haina lamdam asida ingtappa hanjile haina lawbadi langani national highway singda maning tamna chatpa ngamdriba asi Bharat Sakarna atamnana chathaba thawongni masimangna ngasi phawbada national highway singda free movement lehenba ngamdribani Asigumba India lengaki puksel sengdaba thawongna Manipurda tangdu leitaba purakpa ngamdribani kuki militant singi minglauduna lambi semnaba honarliba asida India lengakna karimata haiba ngamdriba karigino asigumba thawong sing asina lamdam asida leminariba kanglup purup singi marakta nungsinadana-bagi machak ama oyali tongan leiriba lambi seng makoina maming thonbada India lengakna yagadoribra haina hangki makhatana North East State Target ki delegate sing saruk yaduna pangthokadaba World Indigenous Day gi thoram miyamna saruk yabiyo haiba asang kasar gi ofam thamjage Thasigi mapanda Manipur Indigenous Forum Manipur State Chapter of the North East Indigenous Forum na sinduna Imphal gi Palace Compound leiba City Convention Center da pangthokadoriba World Indigenous Day gi thoramda lamdam asigi mipum kudimakna cooperation PBU amasung saruk yabiyu thoram asida North East ki state tarettagi delegate kayasu saruk yagani haina forum asina sinduna ngasi press club ta pangthokiba pawgi mipum amada forum asigi wangangloi asang kasarna phongdokhre mahangna makhata na haikibada World Indigenous Day gi thoram asi chahi khudingi oina North East Indigenous Forum na sinduna North East stretching asida rotation 9 na pangthoktuna lakpa thoram amani sahi asigi oina Manipurna host oina thoram asi pangthokadabani masigi thimna UN na lepkiba matungina Indigenous people's right to self determination at faraway food security and sovereignty haiba sida oigani maramaduna thoram asida lamdam asigi miyam maru oina Indigenous people singa saruk yabiyu Indigenous people haiba sigi matangda chayenab amata leite masi Indigenous singi oiba platform amani United Nations gi guideline matungina India gi natraga malem gi oina Indigenous people sing amat oina chaminabagi platform amani akaknaba tribe natraga community amakaki oiba wafam nate platform asi Indigenous people singi right amasung identity sing adu utuna leiriba issue sing asi punna thengna minanaba honabani Imphal gi City Convention da pangthokodoriba World Indigenous Day gi thoram asida Assam Arunachal Pradesh
East, Nagaland, Tripura, Mizoram amasung Meghalaya dagi delegate kayasu saruk yagani. Thauram asi Tripura gi ningthauna chief guest Nagaland amasung Manipur gi MLA singna guest of honor oigani. Special guest oina Tripura amasung Assam gi MLA kayasu saruk yagani. Thauram asiga mari leina forum asina hana lepkiba program sing aduda ahongba amata leite. Thauram asi North East ta leiba indigenous people singi solidarity amasung amana amabu ikai kumnabadu utnabagi mapung oiba pandamda pangthokpani. Loinana UN gi lamjing makada malemta leiriba indigenous people singi hakki damakta pangthokpa thoram ama oibana thoram asida mipung kudimakna saruk yabiyu. Loinana thoram asi hena mapung phanabagi damakta August 9 amasung mapanda kanagumba lupsingna ban blockade na chingba amata tawbiganu hainasu appeal tawki.